Croeso nôl i'r cylch gwartheg a drychwch ar y dorf sydd yma yn gwylio'r cyffro, yn gwylio'r drama ac am drama sydd yma efo'r gwartheg Dion Cymreig yn osbarth yr Heffrod. Am hwn i, un o'r dosbarthiadau cryfa sydd wedi bod Rhys yn y dosbarth yma yn y gwartheg Dion Cymreig ers aml i flwyddyn. Ie, siŵr, mae'n dosbarth cry ofnadwy yna, di. Safon aruthrol o uchel. Yes. Ac mae yna wynebau cyfarwydd iawn yma wedi cael ei tynnu fewn yn y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Dechreuwn ni te fyna efo Gwilym Jones, Hafod yr Esgob, Cwm Tir Mynach, ger y Bala. Beth am yr heffer yma? Mae hon eitha heffer yn y chwarae teg. Sam gwerth o fi hynny, mae'n dipyn o sgil, mae'n symud o dda, mae fel bocs yn ôl chwarae teg, mae'n lled. A dim yn slip o gwbl wrth bod eich ynffon. Rhys wyt ti'n Lys Genad wrth gwrs fel o'n i'n sôn yn gynharach ar y gwartheg Dion Cymreig eleni. Mae'n siŵr bod e'n rhoi pleser mawr i ti i weld gymaint o hyn o wartheg yn y dosbarth ac yn edrych cystal. Ynddi, ond mae'n rhaid neis gweld nhw chwarae teg. A bod o'n dosbarth crifyd, mae hynny'n dipyn o help yn dyddi. Ac yn gwerthu, sawl heffer ac ambell i darw yn seli Dolgellau. Ti'n nabod Gwilym yn iawn yn dwyt wedi. Mae wedi cael sawl sel da iawn yna dros y blynydde. Wel, ynddi, blynydde diwethaf yma, chwarae teg. Maen nhw'n dangos teiro a Heffrod o'r safon uchel yn cael champions yn y seli yma. Gaethon nhw brisiau da yn mis o'n arfyd eto. A mae jyst angen i honna i setlo chydig bach nawr. Mae Gwilym yn brofiadol iawn, oedd e'n beirniadu yma llynedd. Ac tu fewn fydd e'n gweud setla, tawela, please. Bydd. Ond fe ddaw hi nawr. A drws nesau fe wedyn te, wel rhywun sydd ddim yn bell iawn oedd i wrtho fe Arfon a'r teulu ar heffer 2575 yma. Wyt ti'n nabod Arfon yn reit da? Ynddo, dwi'n nabod Arfon. Mae'n ei dipyn o ffermwr ifanc ar rhywbeth clwb Cwm Tir Mynach wedyn. Dwi'n gweld o'n cystadlaethau yma reit aml. Yna beth rhyfedd, mae'r ddau yma wedi cael ei tynnu fewn nawr yn y safleoedd cyntaf ar hyn o bryd. Beth am gryfderau hon te? Mae hon eto yn heffer iwsfol, ynddi. Mae'n chydig bach llai falle, ond mae'n rhyw dipyn bach lletach falle, ynddi. Yndi, twtch bach fwy llydan ydi, ti'n iawn. Ac mae i gyd lawr i dast y beirniad yn dweud wedi'r cwbl, fel o'n i'n sôn yn gynharach. Mae'n amrywiaeth da o'r bryd yma. Mae yna rai bach mwy llydan, rai bach mwy pwt, mae yna rai bach mwy stoci, mae yna drawstoriad gwych yma a'r beirniad Hefyn Evans Eithin Fynydd yn gwneud gwaith arbennig war y deg yn pwyso a mesur achos mae'n dipyn o dasg, dwi'n yn rhwydd. Na, di ddim yn hawdd. Mae'n cael un edrychiad arall lawr y llinell i weld ydw i wedi misio rhywbeth, ydw i wedi gwneud camsyniad. Dwi'n meddwl i fod Na. A mae'n dod nôl. Can I welcome the presence? Dwi'n yn siŵr yw Rhys, dwi'n yn siŵr. It's wonderful that you have time. Pwy sy'n mynd â hi, Arfon neu Gwilym? Mae rhwng y ddwy yma. Y ddwy o Gwm Tir Mynach, y Bala. A dos na'n byd rhwng ddyn nhw? Na. Edrych anno fanna rhyw chydig, mae'n Arfon o gwellu dwi'n am yn dod. Pwy sy'n mynd â'i Rhys? Dwi'n meddwl na gadael nhw fel mae'n o fyswn i. Anodd iawn yn y diwydiant. So can I thank you, Elizabeth, for your Mae Hefyn wedi gwneud ei waith yn sydyn ac yn slick iawn drwy'r bore. Ond mae'n cael trafferth fan hyn. A pha ryfedd. In the very unsecure times that we are facing at the moment. Dal ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr. Ond mae'n troi at y stiwardiad. Mae'r penderfyniad ar y ffordd. A dwi'n meddwl bod nhw am aros fel ma nhw. Mae'n edrych yn hapus. Odi, mae wedi wneud i benderfyniad. Mae'r garden goch yn mynd i Gwilym Jones o Gwm Tir Mynach, fferm Hafod Esgob. A dyna ni ffrindiau cymdogion bron iawn yn llongyfarch i gilydd ac ardderchog. Mi fydd nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth.